Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-na da na·simang niangenga, ma·sie ra·bo channel-ko. Da·alni tarik November 29, 2021, Sombar sal sakantinan. Attam namen an·chingni skanggipa koborko an·ching niangode, ia an·chingni Meghalaya-o ba an·chingni ia North East ba India gimikko da·o CAA-ni gimino golmal ong·na gita am·enga, ba iani gimin dabianirangko dake aro iako nikani ja·manode an·chingni Ma Katta Sangma, jean batanggipa sal somoirango an·ching uni statement-ko knangahachim, iako ra·gatna gita nanga inako. Beben iano Sixth Schedule-o ra·gatjaoba gipin biaprango ra·gatna gita nanga aro gimikchi sokatna gita nanga inenba an·ching knangaha aro uni ja·mande Garo Hills-oba aditan protest-rangko ka·aha, uni bimangrangko tarienbana so·angska. Indiba da iano gitalgipa statement-ko nikna gita an·ching man·taienga. Aro iano ua parakataha, jekai ia farm law-ko ra·gatgiminkon da·o ra·galengachim. Ba ia farm law-ko niangode, da·o Sikh-rang, Punjabi-rang, aro dingtang dingtang biaprangoni, Haryana-rangoni, iano Delhi-ona re·baemingbana aditan golmal ong·dilaha. Aro ia 15 August-oba ia golmal ong·aha, police-rang rimna gita nangaha, aro una agreba iano manderang aditan protest-rangko ka·angaha, Punjabi manderang. Iani bidingon aro uni ja·manode da·o an·ching nikna gita man·enga, an·chingni Prime Minister Narendra Modi ia law-ko ra·gatjawaha inenbana iano parakatskaha. Aro uandaken jekai farm law-ko da·o ra·gatjaengahachim, uko ra·galengahachim, gen ia bill-koba ra·gatjaode bilongen nambegen. Mane ian bilongen North East-ni manderangna specially bilongen nambatja. India-ni dingtang dingtang bakrango namgenma namjawaba ukode ma·sina gita man·ja, indiba North East-nade bilongen neng·nikanirang sokgen. Mane adita manderangan haida uamango lekka dongjanaba donga. Ba indaken ia dakgipa kattarangko aganenbana ia Defence Minister-ba donga aro Union Minister-ba donga. Uni mikkango ua ia statement-ko on·aha, jedakode CAA-ko ra·gatjawa aro ia Act-ko jekai repeal ka·ahachim farm law-ko, uandake apsan daken ia CAA-koba repeal ka·taigen aro ia dakgipa law-rang mandeko neng·nikatgiparang an·chingni India-o dongjawa inenbana. An·ching minggipin koboroni baskana. Minggipin kobor ia West Garo Hills-ni ning·o song damsa ba Pura Khasianiko an·ching knana gita man·enga. Aro ia songo batanggipa Sonibar salo meeting-aniko dakaha. Aro ia meeting-ara Garoland-ko dabianini gimin ong·a. Aro iako name man·chan chu·soke an·ching dakna inenbana meeting-ko ong·atskaha. Ia koborko an·ching name niangode, ia meeting-ona sokbagiparangde GSMC aro songni nokni dilgiparang, nokma soldalrang aro giljani dilgiparang, pamongrang aro mongsongbate sokbagipade Deputy CEM GHADC, NFNS Vice President, GSMC Chairman aro Nikman Ch Marak jean dilgipa ong·paengachim GHADC-ni. Indaken ia meeting-ko ong·atanide, ian an·chingni Garo Hills gimikon ia meeting-ko ong·atenbana Garoland-na demand ka·ani aro Garoland-ko man·ani ong·a. Garoland-ko demand ka·anide Linguistic Act-ko pangchakenbana demand ka·enga. Jedakode an·chingni A·chikrang, A·chik manderang ia Garoland-o man·a ong·ode ia Garoland-o namen tom·tomen dongna gita man·gen. Jekai an·ching da·o inditan kal·trikanirangko man·enga gipin jatniko aro gipin jatrang an·chingna ulta rule ka·pilenga aro indakgipa kattarangan donga. Jekon an·ching nikna gita man·a salanti janggi tangani. Garoland-o dakgrikengon iano pilak manderangnin, A·chik manderangni ku·mong nangrimaniko ong·atna ba mesokna gita nanggen. Jedakode an·ching ia Garoland-na dabiengon ia Garoland-ko an·ching man·gen. Pilakoni dingtange Garoland-ko a·bachengna gita man·gen aro dabianirangoba manderangni support-ko man·gen. Iano NGO-san ong·ja, nokmarangsan ong·ja, indiba pilak A·chik manderangan iano dabianio re·baemingbana dabipachina inenbana ku·monganirangko on·angskaenga. Indaken iako man·ahaode an·chingni A·chikrangnaba bilongen neng·nikanirang komianggenok aro an·chingni A·chikrangba an·tangan dake cha·na ringna gita man·gen inenbana iano parakatskaenga. Angni kattarangde aditan bang·a, indiba uni video-ko man·sojani a·selo na·simangna uni video-ko mesokatna gitade man·jaha. Indiba ia Garo Hills-ko Garoland-ona ong·atna gita nanggen inenbana miksonganikode donenga. An·ching minggipin koboroni baskana. Minggipin kobor ia farm law-ni bidingo an·ching da·batai knana gita man·enga. Ian an·chingni Prime Minister Narendra Modi batanggipa antini gisepo aganahachim, ia farm law-ko ra·gatjawaha, ba ia farm law-ko jeko ra·gat man·ahachim uko ra·galskagenok inenbana. Iako knani ja·manoba kusi ong·aha, indiba uamang protest-ko ka·angkuaigen inenbana demand ka·taiahachim. Indiba da·o an·ching nikna gita man·taiaha. Skanggipade Lok Sabha-o ia repealing ba ra·galgipa pass ong·aha. Da·o gnigipade da·alni gisepon Rajya Sabha-oba pass ong·taiaha. Unigimin da·o ia bill-ko ra·gatjawaha aro jerangan ge·e game cha·engachim MSP aro uadakgipa fees-rangko uamang gamna gita nangjawaha. Jekai gitcham system-ko uamang jakkalachim, ua apsan daken gitcham system-an jakkalkuna gita man·tainok inenbana da·o parakatskaha. An·ching minggipin koboroni i·baskana. Minggipin kobor iako Israelniko man·enga aro ia biapo mandeni ki·ichi energy-ko generate ka·genok inenbana koborrangko parakatskaenga. Ia koborko an·ching name nia ong·ode, da·o ia Israel-o Ben Gurion University-o scientist-rang gital dakgipa energy-ko man·taiaha aro ua energy-an ong·achim mandeni ki·i. Ia mandeni ki·ichi uamang energy-ko generate ka·na man·genok inenbana parakatskaha. Da·o uamangni experiment ka·ani gitade, uamang skanggipade dingtang dingtang matburungrangni ki·ikosa try ka·engachim. Ba ia jotton ka·engachim energy-ko tarina gita, jeko current generate ka·na gita man·gen aro indakgipa dal·dalbegipa industries-rango iano bosturangko tarina gita wa·alni kamko ba energy-ni kamko ka·na gita tarina nanggen inenbana Turkey aro do·o try ka·achim uamangni ki·ichi. Indiba iano man·jawa inede ong·ja. Iano 10% energy-kode matburungrangni ki·ichin man·aigen. Indiba nambatgipa energy-de mandeni ki·i ong·a. An·ching manderangan ong·a jean bang·e to cha·na man·a. Bijako to nanga, aro gimik dakgipa bostuan to nanga, aro iani a·selo ian wa·al ching·atna gita man·a. Aro iachin bilongen nambegipa energy generate ka·gen ba energy nambegipa generate ong·gen inenbana scientist parakatskaenga. Mane uamangni experiment ka·ani uamang nikna gita man·a. Skanggipade uamang a·gisi biapo manderangko rimangenbana uno an·tangtangni ki·iko collect ka·na gita agana. Ba ua jeko uamang biap donachim uchi ang·enbana ki·na gita. Indiba ua ki·gimino chi rujana gita. Ja·manode ua ki·iko ra·enbana uamang lab-chi ra·angaha, uko skanggipade grind ka·chengaha. Uko ra·matchengaha, grind ka·aha, ra·nataha, aro uni ja·manosa uamangni processing start ong·aha. Ia grind ka·gimin ki·iko dal·begipa grinder-o skanggipade chonchone powder dakenbana uamang tarichenggen, uni ja·mande uko dingtang dake bostu baksa mix ka·gen, chemical-rang baksa, unode ua energy pilainok inenbana iano scientist-rang proof ka·aha aro tariaba tariska. Indiba da·ode mandeni ki·iba gamchatbegipa ong·gen. Haida saobarangde ia ki·koba palnaba dongaha. Jekai matchuni a·salko an·ching breachim. An·ching minggipin koboroni i·baskana. Minggipin kobor iako Rajasthan Sikar district-niko man·enga aro ia biapo me·chikma saksa uni noksulni a·selo kae siaona sokangskaha. Ia koborko an·ching name nia ong·ode, da·o uni noksulara ua me·chikmana salantin call ka·ronga aro iani a·selon sangsade ua rimaba man·aha, uni segipa police station-o kobor on·aha, uni ja·mande police station-oni ua mandeko rimna gita re·baa. Indaken ia me·chikmaba iani a·selon ua an·tangni SIM-koba change ka·taitaia. Indiba uni segipana ua aganja. Indiba batanggipa salode ua ia call ka·rongrongani a·selo ua an·tangan kae sina gita nangaha. Da·o uni segipani parakatani gitade, da·o ua mandekora jabri skangon police-rang arrest ka·achim iani a·selo. Ia police-rang arrest ka·ani a·selo ua mamingkon dakja. Indiba ia changde ua me·asani a·selon angjikgipa sina gita nangaha inenbana ua parakatskaha. Maidakgipa kattarangko aganenggenchim, maidakgipa kattarangko jakkalenggenchim, ua indakgipa namgijagipa obostaona sokangskaha. Angnade mamingkon aganja, indiba ua an·tangan gisik ningon depress ong·enbana siangna gita nangaha. Ia mandeko pasi on·na gita nanga aro angni jikgipani siangani justice-ko man·na nanga inenbana demand ka·ska. Indake da·alni kobor ian matchota, nisigam sakantikon mitela, mekoba parakatanirang dongode comment-o parakatpachina aro channel-ko support ka·pachina, subscribe ka·pachina. A·chik a·song tangmangchina. Jai Hind.